ni subrai no no ang hambai ruo nâng sương no ham chắc ma ni bagai o ani khani subrai no no ang hambai ruo nâng sương no ham chắc ma ni bagai sengsar menak mahao palmaya ang tongko Tukhani kubui lamano ano nukhatini sengsar menak mahao palmanya ang tongko Tukhani kubui lamano ano nukhatini o ani khani subrai no no ang hambai ruo nâng sương no ham chắc ma ni bagai sengsar sumsok tempuru sengsar no neng ham jagai nin sakni thui ketar bai sumsok sukhatini sengsar sumsok tempuru sengsar no neng ham jagai nin sakni thui ketar bai sumsok sukhatini o ani khani subrai no no ang hambai ruo nâng sương no ham chắc ma ni bagai saltal no khani tolao lengguyang klai tongku ani o khanone khaksa rukhatini saltal no khani tola
งือยางกลายต้องครูอานิโอคานอเนข้าสร้างรูคตินีโออานิคานิสุบรายโนโนอังหัมบายดูหนึ่งซึ่งโนหัมจากมานิปาเกยโออานิคานิสุบรายโนโนอังหัมบายดูหนึ่งซึ่งโน